Ukhona lo mntana kuleli. Yanto mama. Ukufunda. Ngizwe nje. Bafika. Manje phela engachinja. Sengidifile. Mama. Kuniwenza la umsebenzi wakho wesikolo, hayi okubufikile usenza into enye kule nto alendlu. Hayi hlala ngizwe. Mara ke umtholi akalala ngatyana. Iyaba ntoni naqakazi? Hayi masaba ngubani uhamba naye sewusindwa nje. Iva mahembe mapha kuthiwa unentombi esibili. Mama. Sangixolela unomntwana. Bona uzothina. Akasala lo. Uzibhedlela nezifila ixesha elide. Sekubalwa insuku zami emhlabeni. Xolasi. Mina nje nosiyabona. Utatakho. Ngithe andiyazi. Shini ngibani utheni nalo? Ungalindi tata kwenzisa homework. Bandithakuwa ndiyazi. Hey, qhawakazi sana lwam. Yazi namhlanje nje Hey. Baleka qhawekazi wena bhuti. Lenzema so. Hawu kwenza isibhanqatho. Andenza umunye umntwana senze semdala phethe umazi kodwa lo mntwana bangowakhe ke. Engoma mama. Mama ngomusa iminyaka yakhe. Yo, sokwenza njani lo? Tata lekhaya lenjani lesizohlala kulo. Yabona into lo mntwana. Siyabonga indiza apha bendixela. Uthina chomi kumgama lami.